Tuhamuna saluhutna nahu haholongi hami terlobima mudar batak ala tokinai salpu nama tahun 2010 sia beranjak mahita tu tahun 2020. Jadi son adong dohu batu pahami sian bona pasugit tu saluhutna pangaratto ala adong do dison hupatu pahami songon bentuk kumpulan manang reunian na dipatupa di lokasi Pantai Bulbul na adong di Balige. Jadi asamar niang nilakka mahita lao tu Pantai Bulbul na di kota Balige tepatna tanggal 3 Januari 2020. Jala disi tapatupa do resepsi songon makan bersama. Tabuat do disi horbo 2 ekor dohot pinahan manang nasi marmiak-miak kurang lebih 10 ekor. Sirung marsipanganok kita nong sa Pantai Bulbul lau seripa mahita lau mahita rekreasi songon na cuci mata tu parapat. Di parapat disi mahita songon na temu-temu kangen dohot marsipa puas sihol tuakka dongat tabe. Dung siduk kita sa parapat lau mahita tu kota Tarutung manang na lebih tepatna tu salib kasih na adong di Tarutung. Di salib kasih mahita songon mabait tangiang asa anggiat hipasma na di pangarattoan nang songonima na tinggal na di bona pasugit. Dung siduk kita songon na mabayan pertangyangan di salib kasih turum mahita muse tu kota Tarutung ala tongdo ngata booking disi hotel ima hotel perdana na adong di kota Tarutung. Moloboi pangidoan menginak majohita disi nang apala saborngin. Dung menginap pita di hotel perdana manugut nai disi mahita salam-salaman songon mengucapkan selamat tinggal tu akka dongan na tinggal na di bona pasugit dohot mengucapkan selamat jalan tu akka dongata na mulak tu pangarattoan. Jadi sehoras mah akadongan na tinggal di bona pasugit nang songonima akadongan na mulak tu pangarattoan mauliate butima. Atar songonima udangan reunian. Jadi maksud tu disi moladok kita nama bain udangan reunian unang lupa hamu asa udah kamu guru lapung naulodo guru lapung udangun. Jadi atar songonima contoh ni udangan reunian songonima jo ate butima.